Yo, what's up? It's Mr. Box. Mr. Box ini, it's Thursday. Yes, Huwebes na liwat. In kamadagmit la hin semana, waray naman la mabantay, waray la sabta, waray la katigsarabot nga Thursday na ngay-an liwat. Yes, man. And yeah, since it's Thursday, throwback na liwat kita. Maaram naman kamo hiton. Pero bag-o anay kita hiton, kumusta man kamo dida? Kumusta anay kita kon okay la kamo? Hope you're doing fine. Maaram naman kamo, Didi Experiment, barakas la kita dinhi hin good vibes. Yeah, Didi Experiment, tapon-taponay la kita hit good energy. Yes, positive energy, like, ini-spread out gamit it music. And yeah, kay Thursday na throwback kita. Maaram naman kamo, babalik ta it panahon, mga classic hin duro nga mga kanta, pagpahinumdom han mga nag-agi nga era. Ngan han presence han music nga hadto nga generation nga di nawawara. Basta nanunumduman. Yeah, di pa to. Anyway, that music yana classic, of course, tikang han The Source, an original nga Warap music, Anzac City. Yes, didi West Side, didi pagtikangan Warap talaga. Yeah. Yeah, tikangan ta dayon, tikang from La Familia, Para han Boses Mo. Let's play this. Pagmamata ko hit aga, diretso abri hit radyo. Ginuhulat an oras hit pagyakan mo. Kay it imo boses kon nababatian ko, I feel like I'm in love every day. Gusto ko ikaw makilala ngan umagi ngada hit imo way. Waray kabalyo it imo boses, bisan pa pira ka milyon na roses. Ako nagaampo nga unta kita magkita. Bisan it akon uyab ha akon masina. It imo boses na diri mapipirata. Papaliton ko iton bisan waray sulod it akon pitaka. Maupay lagi hapit imo boses bisan earphone ko basag na. Ako it imo number one fan na masuporta. Ngan waray ako pakihityayaknon hit iba. Waray makakapugong ha akon kay ikaw gud la. Siring pa man ni Exodus, yeah, ikaw gud la. Waray na gud iba. Kay simple ka. Boses mo ha radyo, akon ginpipinamatian. An imo boses na nagkakakumpleto hit akon lisan. Boses mo ha radyo, akon ginpipinamatian. An imo boses na nagkakakumpleto hit akon lisan. Kada kapoy ako, ikaw pirmi tak panhimagas. Ikaw it nakakapamara kon nagawas ta kon balas. It imo boses nga baga hiton matin-aw pa ha tubig. Ikaw na ngani it nayakan bagat pirmi bag-o nga tuig. Numero uno mo nga fans, bangin pwede ka mag-autograph. Kon kita duha mag-meet, please featuring nga di tak rap. Kay running ka for DMC, i-level up ko na it both. Bisan imo frequency, andam sumakay hin ferry boat. Kay ginkakabagtak tiyan kon di ka nababatian. Gusto ko gad ikaw la pirmi kunta iton magbinakan. Waray ko la kon hin-o baga it magyakan nga may nim anak sa hopa ba, basta ikaw it gin-iidolo ni Wanya. Kay kumukuti-kuti tak tim boses bagat bituon na parilis hiton kagutom bis magkulop di kumaon. So request ko la unta ora mismo nga makita ka. Kay diri ka namumurayaw kon diri ka nababatian ngada. Hay! Boses ko ha radyo, akon ginpipinamatian. An imo boses na nagkakakumpleto hit akon lisan. Boses ko ha radyo, akon ginpipinamatian. An imo boses na nagkakakumpleto hit akon lisan. Yeah. Boses ko. Miss DJ. music. Nagkakakumpleto hit Ako Rizal. Boses ko ha radyo, akon ginpipinamatian. An imo boses nga nagkakakumpleto. Apitong Records. Ako Rizal. Yeah. Yung ganado yung duro fire. Umaapoy tayo ngayon, ah. Maayos talaga. Mga throwback nga mga sounds nga, di ba? Manunumduman mo una, pag nasakay ka hin multicab, amo ini mga pa-sounds sa siya binabati, pauli ka. Amo ini ta culture nga kailangan ta i-keep. Pero this time, kailangan ta gihap i-expand para it iba liwat nga artist, tikang ha iba nga lugar, matagan hin opportunity nga mabati. Adto kasi nga time, limited pa la aton mga rap nga music and kaya la ato maka-afford an pag-record. Makuri pa man. Pero yana nga panahon, madali na la pag-record, amo na't mga equipments nga pwede ka na la makapag-record. Yeah, mas igpu-push ta para i-expand pa ini, ngan i-maintain ini nga consistent la ini nga culture. Yeah, para natatagan ngatanan hin time para mabatian an ira mga kanta. Tikang ha iba gihap nga artist, tikang ha iba gihap nga lugar. Well, amo iton tat idea nga ginpu-push. Well, that's the point. Anyway, tat next music gihap ganado ini. Iba liwat ini nga dating baga hiya hit promotion or baga commercial hiya hit City of Tacloban. Diri pa gad ngani hiya duro ka maiha nga kanta. Pero, i-play talaga pin hiya throwback. Yeah. Tikang kam JD ngan kam Banal. Good morning, Tacloban. Let's play this. Maabot gihap it aga nga makakaya naton it mga problema. Turo hit luha, papahiran hin panyo han kalipay tungod han mga hingyap, ngan babayaan an mga sayop sa kulop bisan usahay nahuhulop. Magawas sa kahon an gugma para ihatag ha kadam-an. Waray sobra, waray kulang. Laom ha kada adlaw ipapaabat para ha ngatanan nga kabataan mahingadto ha kaupayan. Kumusta ha aton igkasiko Taclobanon nga dihin tiarabot bag-o naton nga paglaom? Maupay nga aga, Tacloban. Maupay nga aga, Tacloban. Maupay nga aga, Tacloban. Maupay nga aga, Tacloban. Maupay nga aga ha akon, ha imo ngan ha iya, sabayan ta hin pamahaw kada tagsa nga pamilya, aton pag-istoryahan ngan aton harampangan mga plano ha kinabuhi nga hingyap naton matuman. Ha kada sidlid hiton sirak, may-ada paglaom, papadisan ta pa hiton kape nga tirimplahon ngan aton ginaandam, ilalatag na ha lamesa, magahatag hin kusog, kalamrag, bag-o nga pag-asa. Ha aton ngatanan, maiha na ginhihinulat, kaupayan han kada tagsa ginpapamulat. Sabay nga diya amon para mo masabtan, bisan ano nga kakurian di kita pagpapabayan. Sanglit igkasiko nga Taclobanon ayaw kahulop, padayon ta it mga buruhaton ngada it magkulop, maging agresibo ngan sabayan ta paningkamot, adi na sangkay, maupay nga aga tiarabot. Maupay nga aga, Tacloban. Kumusta na it imo kabutangan? Ayaw kahulop, may bag-o nga paglaom, diri mabaya, tunay naton nga ugop. Maupay nga aga, Tacloban. Magin ano pa man it kabutangan. Ayaw kahulop, may bag-o nga paglaom nga magdadara hin lamrag han kabubuwason. Ha pagpadayon ta it adlaw, aton kukumustahon. Kon mabatman kita hin problema, aton na antuson, diri kita papabay-an. Permanente may-ada tsansa, agi karasa, sangkay, maupay nga aga. Kita kon higayakan na kada naton pagtatapod, dunganan ta la an kalipay, biskan ano pa kasaglipo. It aton ginaagian, bisan ano nga kakurian, diri paturuturian, pirmi ka pamamatian. Aadi la kami, pwede ha amon sumabay. Mga igkasiwaray kita magbuburubligay. Tiabot na ha aton an lamrag, sobran kaupay, an maupay nga aga amo it magiging tulay. Sanglit igkasiko nga Taclobanon ayaw kahulop, padayon ta it mga buruhaton ngada it magkulop, maging agresibo ngan sabayan ta paningkamot, adi na sangkay, maupay nga aga tiarabot. Hiraya, hiraya, hiraya. Yes, man! Maupay nga aga ha aton ngatanan.